ufuna ukubulisa bani na kanjani okanye ufuna ke ukuthi wena happy birthday kubani na ke igama lenkqubo ke eyingwane ke breakfast show elam mpendulo kamagcakeni the king of the airwaves, the man without coronavirus man, the beautiful voice of the airwaves ndikumkani ke mna eyamaza ke omoya uthini masive kweli ke icaqinqo sakubona moneka hoy Zamperere. yes sir Wenza kakhulu hayi Zamperere nelidoni noba udibana nalo ngeke lukhalo kayidlala kanje. Choka bro. Ngasuke lisike lijazi Zamperere. Choka bro man. Yemngani wami ukhalelani. Ngazabona boneka hoy. Okay. Yemsikhwani. Actually ngisongathi ku Friday. Bro, ingani ngizothi imfry. Lithi ku Friday ungathi uyinyusa ngolo volume. Kawubathi hlasi. Alright, ngithatha lithuko ke ngibathi hlasi. Yes sir. Mama Lipo, mama kaOthawa, uSinoni, mama Bonga Muthuma, uKhangelwa uNeli, uMalanga Sibotho, uKhangela Sigade, Tamla, Sikade Sukude nabo bonke abaphulaphuli noTax nabo bonke abaphulaphuli beAS amathanda bangusiphaphaqala. Awu Tamsikhwana bekugcwele man. Qonqo sakubona boneka hoy. Mpesh, udlala imix ezimnandi. No, you know what? Last year. Kuzawubuza bangaba uyaphi? Oh ndingumpe nomagcakeni ndihlala imix ezimandi ndabuya ne-award eKmazi ngoDisemba nge-7 asandikhumbuli na litsho iquza mfi unguyaphi. Sasa ngibathi hlasi mfana. Kawungene kuba hlasi.